Ako Chomang. Chomang. Nang bang do ho. Oh, pilo boi ho. Bar nang ko. Tuve rong asar hem kachingvai alam chitini eli lo ma pi ma ho. Tini ne ko, Rongker aphan tangka kirung pu bo. Non adap bang hem do-et akole dam nang. Da. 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 Tiko boi. Oh. Pini ke tangka ta itum si kirung lo po, marketing itum lo po de. Tiko. Plan nangpo, rong akam ke chipaduk nangpo. Neke abeng ke chimung nang jiku. Son ke chokchedet po ko, rong akam, arnam akam aphansi itum chipaduk si patun nangpo. He ko, nang karju tha ho. Sok muron kipi achainong aphan angtu ragri pu alam do. Te nang chainong pe he. Mo rong asar, rong asor itum han chipaduk ulo pu ne pu. La-an chonon pulote lale chon ne. O neng, neng. Pilo ho neng? Saini do ma puti neng? O doji neng, dak an ke ho ing thok to. O neng, tumi Rongker alam chingvai-et lo di neng? Ti neng, pining tu ke la sarmar atum aphan pupa me nangji. Alangtum haret along ok chepong munak ti. Dalo ti neng. Ili ke osomar pen ajat pen arleng ong thek o uhu. Ingti neng, lapen hu la tisehem asor thu ke he. Chuneng thu ke he neng. Ok kedeng kedeng. Ha ahem kachedam ahut lote, ok akilup si lapu thekthek ho. Anta he neng. Ok kali, apo chot lo pupu. Pining thu ke lason longle ti. Dujoi no ne. Hu la Timung hem asor si lang he ne. Ba, bere ba. Neke phere thu set an lo ne. Nang pisi matha ho. Ha, pong arlo kedo aso apharman anta dengpon lap ho. Oi ko, penam lam hem namji nang bo. Ko, holo. Rongker ke chetong mek nangji ke ho. Lasi penam lam le hem namji nang pulo. Holo ko. Mo kecho ho de pale done chokche ke ho. Pine pena asai cherap long nangji. Oh, ko Konglong ke hem namji bo lata. Oh, ko di, ne arjudet bo. Hang dana. Konglong? Oi, Konglong. Puang tho. Oh, ko. Ikam lo ho. Penam lo ko netum hem namji ke. Nang te koson lo ha. Ikam lo ho. Oi ko, nang ke manghu tha. Non January 5 ke Rongker lo, kloi siri noi. He ko, netum rong ke mo February tarik 4 ni helo ko. Solo lake. Lapen ko, netum arong adung dolang. Hala dak ke apor ave, aningkan bang si karkli apor kaprek kaprek. Diko laso alam aphuthak abang. Jasemet Karbi Honghari Association atum pen patir biponsi isivet adet fix pame nangji pulo. Longthai si ke-onglo di? Oh, kelong si onglo. Te ladak ingdon le lo ke yo. Oh, abang doji bo di? Abang doji. Oh, Mirlongki, nang bang do ho? Oh, nangcheklang tha ho. Oh. Nangli ta script tok chot chot ke chokche ho, nangcheklang nai ho. Oh, nangtum bo. Pine kam ho. Oh, jo, Rongker ason nang rung. Oh, lalo. Rongker ason nangkerung jo. Oh, mesen lo nangtum chepaduk. Ho. Labang ke kachirung ateng lo. Pare labang ke nening angsam dan lo. Nangpidun lo nangtum chepaduk ko. Choro lo, choro lo. Dam thulang te. Oi, ta. Kardom, nelimen Thare Windom Teron. Kardom, nelimen Sami Pirbi Kramsapi. Aphrangsi kadokave Karbi solangdo arat do-an aphan sitame Rongker karkli lapen ningkan kimi akardom nangpajir-iklo. Lasi kadokave ta non kevangji Arkoi niphai pho arni Rongker karkliji aphan ingsamjin mesen pen pachunponpo pusi ningthelo. Kardom. 2021 aningkan damtanglo, lapen nangko non 2022 aningkan Arkoi achiklo niphai pho arni Rongker karkli labangso aphuthak kadokave solangdo Karbi arat atum aphan nelitum ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Kardom.